Van Erciş doğumluyum, 29 yaşındayım. Doğma büyüme bu işi yapıyorum. Ahşap imalatını yapıyoruz. Bursa'da kardeşimle birlikte ahşap yapı sektöründe faaliyet gösteriyorduk. Ancak bir süre sonra doğup büyüdüğümüz yer olan Erciş'e dönmeye karar verdik. Erciş'e geldikten sonra 3000 metrekarelik açık alan kiraladık. Ve burada üretim tesisimizi kurduk. Şu anda 15 çalışan arkadaşımızla birlikte ahşap ve bungalov kamelya imalatını yapmaktayız. Ürünlerimizi özellikle Ege, Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinde yoğun talepler geliyor. Siparişlerimizi tırlarla eskort eşliğinde sevk ediyoruz. Aynı zamanda ekip arkadaşlarımız siparişleri müşterilerimize teslim ettikten sonra montaj işlemlerini de yerine gerçekleştiriyor. İmalatını yaptığımız bungalov ve ahşap evleri 4 mevsim kullanılabilmesi için duvar, taban ve tavan bölgelerinin iç kısımlarında izocam yerleştiriyoruz. Böylece yaz aylarında serin, kış aylarında ise sıcak kullanım sağlıyoruz. Bungalov ve ahşap evlerimizin içerisinde banyo, lavabo ve tuvalet yer alıyor. Ayrıca iç kısımda yaptığımız asma kat ile kullanım alanını da daha genişletiyoruz. Metrekare konusunda ise tamamen müşterilerin isteğine göre üretim yapmaktayız. Van Ercişliyim. İzmir'de ikamet ediyorum. Ben doğayı seven bir insanım. Hep çocuk hayalimdi böyle ahşap evde yaşamak. Daha önce Batı'da yapılıyordu. Ben tesadüfen memlekete geldim. Yapmayı düşündüm fakat zordu. Uzaktan getirip kurulması falan düşünüyor derken bizim Erciş'te baktım arkadaşlar yapıyor. Bir şekilde arkadaşlar tanıştık, gittik işte karar verdik. Yaptık, getirdik, kurduk. Sağ olsun arkadaşlar bayağı ilgilendiler. Gerçekten emeklerine sağlık. Arsanın 60 kare metresine temel attık. Evi yaptırdıktan sonra getirip yerine kurduk. Dübleks olduğu için bayağı kullanışlı oldu. Toplam kullanım alanı 130 kare metre yakın oldu. Bayağı ferah olduğu için böyle dışarıdan küçük göründüğüne bakmayın. İçine girince çok ferah, çok kullanışlı. 60 kare metre yere 130 kare metre evi sığdırdık.